Mene tikuonera pa screen pathupo pamenepo ndi zonena kuti dada anali akufika mu blantyre amwene kuteratu basitu kuti mwina makenso apumule kumeneko agwirenso zina ndi zina kumakamba kunena kuti dada tikukamba za ndani angakhalenso ndani kuposera Peter Mutharika. Heru mtsogoleri wa dziko lino ndi zonena kuti wafika nomu mzinda wa Blantyre tikunena pano ali kumeneko. Komano mundilole ndifotokoze bwinobwino kodino zikukhala motani nangati samankwamba nkhani zitu kuziyambira pa kolasi. Chabwino magayi amene mmatsatira Justin Tech Malawi mukumbukira bwinobwino kunena kuti notu 4 days ago tinabwera pano kudzakupatsani nkhani kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhala ndekuti akuchokatu mu mzinda wa Lilongwe kupita kuja kutino kumangochitu kumeneko kutino mwina mwake akaoneko nyumba yake komanso akapumule pang'ono paja tinanena zonena kuti mkulu ndi zonena kuti amakhala paja kumbali kwa nyanja tingonena choncho mbalimbali mwa nyanja akuti amakonda fresh air yomachoka ndithudi kuja mu nyanja yathu ya Malawi kumachita kukolakola. Anyways, magayi tikufuna kupitiriza kunena kuti kumene kujatu wakhalako masikutu okwana 5. After 5 days zimeneja ndi mmene nonoti apapa tikhozanso nde kuti nokutani kupondatu ndithudi pa msewu wautali tipite ku Blantyre. Ndanapezeka zonena kuti apangadi hit the road kuchoka ku mangochi wautali kumapita mpaka na kukafika ku Blantyre. Ndi kutino mmene timanena kutino kumayambiriroko mwaona ndithudi ka video kamene komwenso mukhala mukumaona ti ma footage tina anali ndi kutino akufika kumeneko and fans kuwalandira fans yomweno imafira amene wawa APM a president a dziko lathu. Ndeno mmene tikunenera panopa afika ndekuti kumenekoko ku Blantyre kumene akhale akagwira ntchito zaboma zosiyanasiyana ende tikamakamba za ntchito zaboma zosiyanasiyana ndekuti mwina kuli ma appointment ena ake kumeneko kuli ndekuti mwina kaya ndi kukumana ndi anthu osiyanasiyana kapena kuli zoti akasaine sangalephere kukhala ndi ofesi yawo makamaka kunyumba kwawo kujatu kusanjika Palace akhala ndekuti akugwira ntchito kumeneko kwa masiku angapo akateroto mwina mwake tidzakhala kumamvanso akubwerera kumapita ku Lilongwe ndipo tinakamba kale kunena kuti in case of any development zinkhani zikamabwera tikhala kumakupatsani za ulendo wawo kuti nomwina mwake ayenda motani and zili patino. Now, one thing kuti noti tikufuna tichipange point ndizonena kuti fans itu ku Blantyre inalandira bwino. Kunalitu nde kuti chikhwimbi cha anthu kumeneko of course makadeta a DPP kumeneko sangalepherebe nangasinde kuti zachipani ndale always chani anali kumeneko kuipatsa moto kumulandira president wa dziko. Koma osangonena kuti makadeta a DPP okha tikukambanso za anthu ena ndi ena basi ongoti ma civilian chabe kungosangalatsidwa nkunena kuti kulandira mtsogoleri wathu kunoko ku Blantyre ndeti mulandire bwino timpatse ulemu ndi chinthu cha mtengo wapatali koma tingamazifunse kunena kuti kodi khwimbiro kudzadza nako ndi chani. Fari izi zikutikumbutsa ndekuti nthawi ya kampeni ngati mwakumbukira mmene kunkachemera koma khala ndekuti fans yochuluka kwambiri kumulandira Peter Mutharika kama noti Peter Mutharika akufika ndekuti pa tanki ku Lilongwe uko akamafika pa tanki pamene pajapa ndikuti pa petrol apa chapezeka zoti padzadza anthu osati masewera kumangoonatu munthu pena paliponse munthu kudzadziratu anthu kumachita kusowaso kunoti nomwena mwake ayenda motani ma transport anthu kuti kukola basi panepa kuti padzadziratu anthu kuipatsa moto kaya wapita ndekuti kaya ndi zigawo zakumwera fans makhaya adzadzira kumeneko kumpoto nde hit sarokamba mukakumbukira pa Karoto ground paja mmene panapezeka zone kuti pachemera panachema osati masewera anthu ameneja atapita kumene kukapangisa msonkhano ndithu wa kampeni. So kwina kulikonse mkulu amene amakhala kulandira mulalo yopsa osati masewera ndezi kungotikumbutsabe nthawi ya kampeni ija. Komano panopa ndimafuna kukamba zonena kuti nchifukwa chani fans inasonkhana chonchi ndifukwa chonena kuti fans ikukhuta sizotinso ndi chani ndifukwa chonena kuti ikukhuta ndikuwuzani to akanakhala zoona kuti fans ikukhuta ndikuti bwezira sonkhanato mbalimbali mwa msewu muja ngati mmene ankachitira mulamuliro wachakwera mukakumbukira makamaka chakwa Nserema chaku Machinga amati ndekuti akamadutsa kumeneko amakhala ndekuti akulandira ndekuti miyala mwayiona mukakumbukiranso panenso incident ina yake chaku Nsanje
analitu mafana amene anapezeka zonoti anagenda mpaka na convoy ya president ije kunotino mpaka anthu enaso anapezeka ravulala pamene paja. Chifukwa chani? Fans ndekuti simamufira president uja. Fans sinkamfira president, inkapezeka zonena kuti imangofuna kuti mkulu atachoka amwina mwake kubwere munthu wina wake. Koma Peter Mutharika kafika kumene kuja amalandira support ndi zomwe tikuziona panopa. Fans iyi kumpatsa support yotani pazifukwa zotani? Ndi pazifukwa zonena kuti ikukhuta tikumakhala tikumanena kunena kuti mafuta oyendesera galimoto akuvuta ndekuti unomunomu mudziko athu la Malawi mtengo unakwera ndekuti zimene zingapanga affect ndekuti so akatundu osiyanasiyana ma transport ndi zina zotero koma mukuzowa chani chakudya chokha chikutani chikupezeka. Zimenezo ndi zimene zikupangisa zonena fans kale pansi ndekuti ndikumampasa moral president kuti apa ndeti zili bwino nakamba kale zabwino zitatenti tiziyamika. Inde izo zoti sizingaleperepo zofowokazo koma zabwino tikutani tikumayamika kunena kuti mkulu akugwira ntchito yotamandika. Nawo zimenezi ndi zifukwa zimene zapangisa mwina mwake kuti anthu akapezeka zonoti akampasa moto kumeneko kukamulandira kumpasa support nangatu panopa life linapezeka kuti apangabe stabilize mwanjira ina yake at least sizoti tingamakambeso zonoti ena akakhala akudya chitedze ena akufa ndi njala. By the way tadusaka lero mulini period itu ijatu nyengo yomwe kumavuta njala osati masewera timakamba zonena kuti January, February, March pano tili muyepulo pompano ndekuti fans zikhale kukolola mukaonanso enaso ayambakale kudya mondokwa zomwe zikutanthauza zonena kuti no njala ya chaka chino chisizoti no fans achita kuimva moti bwanji ya zoti February kaya kunali February sanaoneke bwino chifukwa chonati awa president athu anaonesa zonena kuti chakudya chipezeke and zonse zikhale zili tayari. Zimenezi ndi zifukwa zimene zingapangise fans kuti kaime mbali mwanse umo basi ndi kumaombera m'manja APM ayi president akudutsa yati mulandire zabwino zijazi. Anyways tingakambe zotani president akuita kumene koko tikumfunira zabwino zonse akamberemberena ake makapena ake aku MCP akumakhalabe basi ndi kumakamba zonoti ayi amene wadwalika chani kumfunira kuti mwina makata angofa koma tikumakambabe kuti life ija ndi zoti ili m'manja mwa Mulungu ndefe tikumfunirabe zabwino kumpitiriza kumfunira zabwino kuti president kumeneko soto achite bwino zimene akapanga kumeneko akakwanise kuzipanga bwino and zikhale zinthu zimene zingathe kupindulira dziko lathu lino kuti mwina make tipite patsogolete ya tingokambabe choncho kunena kuti pamene president akuchita bwino chonchi makapena akeso ndekuti ku DPP komweko akomapezi kuti akupangaso zosokoneza amene apasidwa maudindo ndekuti mboma nditi naona nkhani za Malis Hotel makapena ake ufuna sokoneza akufuna ataphwanya ndithu ndekuti legacy ya Mutharika ije kuti zakhalenso yonyasa makapa amenewo ndi zono tino tingonena zonchi magaye musamale kwambiri because inuyo one day ndekuti mukangogwidwa ndekuti simunyengeredwa padzanaka mpaka president ndi zimenezo zikuli bwino musiye tikufuna zonena kuti no boma ilira panga zoti tumikire Malawi kuti Malawi apite patsogolo tikufuna zinthu zitasintha limene ndi khombo lathu ayi a president koma muliwa inuyo ndeti rest well mupumule kumene koko bwino and carry on with your businesses mukazitwalira bwino basi kupitiza ndithu ndi business zanu ntchito yanu kuti tumikira ifa Malawi ndipo ifeyo ndi zonoti timakufirani kuchokera tukomwe ku Justin Tech Malawi kufikira nthawi ina magayi akuti Kuna ndi bwino kwambiri zikomo kodi mabwera kuzandiona ene pano kabukira kutali kabukira kumangochi njere ulendo utali dimiso yatui ai Brenda Kogura kwambiri komisioneti konza posatero
Togo Kwambiri and Ronsu Kublanta, Support Kinaman Pasa, October 15. We stand high in the command, my MP, my council, Ambiri, the good age of Kwambiri. Command to support Kinaman Pasa Kwambiri, Pamachi, my by-election, the good age of Kwambiri. Mobility Kwambiri, Mobile Kwambiri to support our DPP. Bonga ine no njeza. Kwa hivi ameni wasa ninja, Aibo wina akuja jiteze. Kapilanyika. Donse kula kimanga. Donse kimanga chibaru Kwambiri zobane. 15,000. And now we can get Sika. Commands on Mitamuran Sundara. Yes, it's also to be Sega Kwambiri. Woman, Bosa can type on. So this is down with the Kwambiri. What you go on YouTube, Bangono. Muganda Gundi, Masakura School, Uganda School, Akaulere. And I saw it tomorrow. I didn't say I have to go school. Yamada, down your entire campaign. What did you go about in Ngongo? Jenny, you can't go back to Pano Pai. Kalan men go Pai. Kalan Pimo Pai. Kalan Joimo Pai. I say Amelia from Mongoli. By the 5 billion, but constitution billion say, 5 billion Muda, 5 billion Muda, with 100 million young Mongolians in Yamada. Omanto Azimai, Omanto Zamasera, Yamada, Mupai Mabaro Serena, Wisana to Bambi. About